Hamren rongsopi arai kedo Edon Bajong Tisso aboha Rongnihang along patove porphai kre-isi ra achitim apor hem me kechopi pen ke-ongdung akhi adat kanohok pon. Karbi akhei along kenangsot alamthe ahok tema. Hako ko akesar atum pen kepachini dekang labangso alam. Arni angtang dotanglo me ke-ot chere nangpo. Lapuson alamthe ilitum along do. Bonta kepho kachetonji ahut pulote maduta chipu thekthe. Bonta chere abangke chere ai. Lasonsi lakha sirkep Amreng constituency arlo Hamren rongsopi arai Ramsing Enghi amekar Bajong Tisso aboha along patove porphai kre-isi ra achitim apor me kecho birta longpon. Karbi asar lamthe pen kipu me kecho ke ahin ave, kanghu abangke ahin do. Lapuson alamthe atengsi alanglitum ahemtun along thangnat ahormu hortar asonta jirlo apor pen ajok pajokdun thekthedet khangjang anpinlo. Karbi Anglong Live pen adap apor adim aklong along an kahumri dam ahut nangkepachinidun atengke alanglitum kacholana longhong a-an ki-upi labangso ametheng chum ame pensi kachotaran pusi nangpachinidun. Me kechopon along kanohokdun ason lake sokmon phlikep pen kechenglok hemtun along kachoboche ke-ongdung ahormu hortar ason pen danglok humni ahem antame me chopon pamelo. Hamren rongsopi pen adung arailo bonta tovar nonpu anta kachelengphun avarsai kave pen ajok pajokdun thekthedet khangjanglo. Labangso alanglitum aboha along koson pensi me kachoteran pon longma bangso aputhak Karbi Anglong Live aphan lapusonsi ilitum angjir pen nangpachinidun iklo. Lagi kre-isi ra itim apor me kecho. Chethek indi delo me janglo amat. Me thak an ki-up ame hemtheng song amat. Me tham kedom dokok amat, chote roi urlo thek indi delo. Amat ha kerap anke, mepik, methur ur ane rap un-edetlo. Nang japu dan bu, dan ko. Ta me chodetlo, anpen oso abang ningkan throksi an plenglo, anpen lahelo oso ke, kubang unupo. Ningkan ko-an ha? Ningkan throksi. Oi. Lahelo oso ke, don rap rong isi aphan chehang an amat, oso aphan ta chingthur thekthedetlo, oso aphan ta kejok bor-ilo. Kachotun kachodang aboha anat me kecho tang pame pen aphi, lapu kesang aboha anat me kachoteran ponthu achitim apor ahut ansi ahem ahemphu atum chethekdun longpinlo. Alanglitum non apor kedo kethak pen kedanglok kecho kejun anparta pe ari haihui anta chingthangplap ape lapen choi an ikvetlo. Karbi Anglong Live athengno along ningduk mektri meklang pen Karbi Anglong Autonomous Council MAC Rina Terangpi aphan lapuson pensi akerap chohanglo. Neli chiningri abang ke lahelo, dak Amreng constituency along alangli Rina Terangpi baideo aphan sitame chiningri lapu helo. Lasi neli hem ahormu hortar mane soksang tangka poisa pen kechenglok ke angton non avepinlo. Lasi alangliphan kachiningri kangtung lahelo. Lasi asabak sitame pu nangrapdun thekji ma pusi alangliphan ta. News report Rongbong Terang, Karbi Anglong Live.